Evet, selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir soba tanıtımı yapacağım sizlere. Belki daha önce tanıtımını yapılmamıştır. Artıları, eksileri şimdi ben kullandım. Alan arkadaşlar da eksi sorunların aynısını yaşamaması için bu tanıtımı yapacağım. Evet, şömineli soba. Gerçekten görüntüsü, camlı olması, ateşi gözükmesi çok güzel. Bunu almamızın nedeni daha çok biliyorsunuz açıkta ateş yakıldığı zaman dağlarda rüzgarın nereden geleceği belli olmuyor. O ateşin dumanı, odunun dumanı hele ilk yanarkenki, tutuşurkenki çıkardığı o is, o duman insanın üstüne acayip şekilde siniyor. Hatta gözlerini dahi açamıyor. Bunu sevmiyoruz. Hele eve gittikten sonra o üstümüzdeki yoğun is kokusu ceketler yıkansa daha 2-3 sefer sonra bile çıkmıyor. Soba kullanmamızın nedeni o dumanı yaşamamak. Ateş içeride yansın, bacadan doğru duman üstten gitsin, bize ulaşmasın diye. Biliyorsunuz daha önceden de ördek sobam vardı, kullanıyorduk. Bu sobanın güzel avantajları bacağının katlanıyor olması, bacasının küçük olup içerisine girmesi, sadece gördüğünüz dış kabuğu kadar yer kaplaması. Bu gerçekten güzel. Hani arabada, küçük arabada konulan yerler için, hani küçük yerler için ideal. Fakat eksilerine gelecek olursak, şimdi soba gerçekten güzel. Evet, dışarıdan da yandığı zaman güzel gözüküyor. Bu soba sadece dışarıda kullanılabilecek bir soba. Neden? Çünkü ilk yandığı zaman şu kenarlarından, bacanın bu kenarlarından ya müthiş derecede duman veriyor. Çadırın hele kapalı yerde kesinlikle bu sobayı alıp kullanayım. Hani görüntüsüne aldanıp kullanmayın. Artı içerisine odun koyması gerçekten bir sıkıntı. Çok uzun bir maşa almanız lazım. Çünkü konulmuyor. Arkadan odunlar öne doğru düşüyorlar. Yere düşüyor ve kapağı açtığı zaman şu an odun yanıyor. Ama ilk atılan odunlarda çok yoğun bir şekilde duman olduğu gibi içeriye geliyor. Hani şu an açık mekandayız. Duman uçup gidiyor ama kapalı mekanda, çadır içerisinde kullanacak arkadaşlar bu sobayı kesinlikle almayın. Her odun atışınızda çadırınızın içerisinde duman altı olursunuz. Şu kenarları açık, büyük ihtimal bombe sobayı yamultmasın diye ısındıkça, bunda hani soğuyunca genleşip ısınınca çektiği için arkadan tam yapmamışlar bunu. Esnesin diye soba. Baca kenarlarından arkadan sürekli duman veriyor. Hani kapalı olsa dahi dumanı zaten siz hissediyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, resmini koyacağım. Bu evet yer kaplıyor ama ördek soba da kullandım. Çok daha fonksiyonel, çok daha kullanışlı. Hani eğer kapalı mekanda kullanacaksanız, çadır içerisinde kullanacaksanız evet, ördek soba kullanılır. Bu çok eksi. Yani duman etmesi, duman altı olması, çadırın içerisini duman edecek, kıyafetleriniz duman kokacak. Sürekli zaten görüyorsun şu an şuralardan dumanlar çıkıyor. Bacanın herhalde küçük olmasından dolayı da çekişi zayıf. Hani böyle gürül gürül bir, odunlar çok kuru olduğu halde en yüksek derecede böyle yanıyor. Böyle gürül gürül yanma derecesi yok. Kapağı açtığınız zaman hani biraz hızlı yansın. Buradaki zaten bu ısındıktan sonra çalışmıyor. Buna sakın güvenmeyin. Sağa sola gitmiyor. Isınıyor, genleşiyor o da. Kesinlikle kopartabilirsiniz bunu. Bacanın çekişi zayıf herhalde. Gürül gürül yanmıyor. Dışarıya yeteri kadar hele soğuk havalarda sıcaklık vermiyor. Sacı da kalın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çadır içerisinde kesinlikle kullanılmaya uygun bir soba değil. Çok daha geliştirilmesi lazım. Ya yandan bu bacanın ya yeri değişecek, ya yandan veya üstten odun atma yeri bir şekilde olacak. Bu duman olayının çözülmesi lazım. Eğer bunun daha fazla satışının yapılması istiyorsa, buradan yetkililer de izliyorsa, onlar da umarım bu eksileri dinlerler. Bir dahaki yaptıklarında da bu eksileri tamir etmiş olurlar diyeyim. Evet, soba bu kadar. Alacak arkadaşlar bu artılarıyla eksileriyle iyi dinlesinler. Aldıktan sonra da çadır içerisinde sonra duman altı oldu falan aynı sıkıntıları yaşamayın.
kapağı açıp içerisine odun atma şansınız yok. Çünkü çok kapağı açtığınız anda zaten dar olduğu için çok yüksek bir sıcaklık elinize gelecek. Maşa kullanmak zorundasınız. Maşa muhakkak olsun. Kapağı açtığınız anda da gördüğünüz gibi dumanlar, isler doluyor. Yani bu sobaya odun atması bir işkence, öyle söyleyeyim size. Odun atmayacaksın bu sobaya. İşkence başlıyor. Gördüğünüz gibi düşünsenize 2-3 tane odun attığınızı düşünün buna. Açık mekanda olduğu halde bu kadar duman yapan şey kapalı alanda ne yapar? Evet, biz bir diğer eksi de, ikinci eksisini de söyleyecek olursak yanarken içerisinde kalan külleri temizlemek sıkıntı. Şu an herhangi bir yerinden, yanından, önünden o külleri almak gibi bir çekmecesi yok. Hani içerisinde kapağın açtığımız zaman sobanın şunu söyleyeyim. Şu açtığımız zaman şurası, içerisi çukurda kalıyor. Bunu külleri çekip yanarken çekip alması bir dert. Yani sobanın içerisinde çok odun atıldığı zaman biriken külleri almak dert. Ne olacak? Gene yanan odunları maşayla beraber alıp atmak gerekiyor içerisindeki külleri yavaş yavaş boşaltmak için. Dolduğu zaman öne doğru yığılıyor. Şu ön havalandırmayı kapatıyor zaten. Küllerin temizlenmesi de bir dert. Ne bileyim, çok geliştirilmesi lazım. Yani bana göre bu eksileri giderilmesi lazım bir an önce. Yoksa görünüşte güzel ama kullanış olarak çok eksi bir soba. Evet, görüntüde 10 numara gözüküyor. Şu an videodan yanıyor. Ateşin başı, ateş gözüküyor. Şömine varı çok güzel diyorsunuz ama kullanırken ki dikkat etmeniz gereken o kadar çok nokta var ki insanı yoruyor. Yani buraya keyif yapmaya mı geldiniz yoksa şu sobaya dikkat etmeye mi geldiniz? Yani yoruyor insanı. Açık havada olduğumuz halde bile hani şu küller temizlenmesini geç, o duman dahi üstümüze sinebiliyor. Yani alacak arkadaşlar, tekrar söylüyorum, bu benim söylediğim eksilere göre alın. Sonra siz de aynı sıkıntılar yaşamayın. Bunların bayağı bir giderilmesi lazım, bu eksilerini. Siz de evde böyle şömineli soba camı kullanıyorsanız belli bir süre sonra, özellikle yanmış odun değdiğinde hemen kararmaya başlıyor. Soba soğuduktan sonra yani isini isterseniz yağ sökücü sıkın, bekletin, çözülüyor, veya sobanın içerisinden kül alın. Normal aldığınız külü sürün. O kararmış yeri sürün. O çıkartıyor. Gördüğünüz gibi ilk alınmış gibi parlıyor.